meskipun dhân kaulâ toju' nèka ta' kèra salamet, èngghi pon bâdâ nèka, oh, toron amon, ta' salamet, kèng pon ghi mangkana muamalah sareng tatangghâ nèka yang penting atè jembhâr, èngghi dhâddhi saling mangala, èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihi, "Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum." Wa qala nabiyuna wa habibuna wa syafi'una Muhammad, "Tunkahul mar'atu li arba'in, li maliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, fadhfar bidzatid din taribat yadak." Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Katora dâ' ka sadhâjâna para rabu, para hadirin sè ampon èsto ngarabuin dâ' ka onjhânganna tuan roma, bân terlebih khusus sè bhâdhân kaulâ molja'aghi ta'zimi Kiai Ubaidillah bân Kiai Hasbullah sè rabuèpon dâri Jagatè, ngèrèng sami-sami adu'a mandhâr moghâ para kiai sè alongghu neng è Yampèr ka'dinto èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, saèngghâ bisa membimbing kita sadhâjâna dâ' ka kehidupan sè èridhai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi ka'dinto istilana ca'èpon orèng seppo onjhâng kaok, èngghi. Nèka, karena kiai ta' poron untuk napa hadir di tengah-tengah kita memberikan ceramah dan mau'izah hasanah, dhâddhi bân sè repa èpakalowar. Èngghi dhâddhi saporana manabi marèna ka'dinto ajunan mèrengngaghi bu-dhâbu ca'-oca' sè korang saè ghi ca'èpon orèng pon bân sèrep. Nyatana bân sèrep nèka ta' bisa dibandingkan dengan bân yang sebenarnya, èngghi. Karena bân sèrep nèka èdhâddhiyâghi bân sèrep polana korang saè. Èngghi dhâddhi saporana mè' bâdâ pamangghiyân otabâ bu-dhâbu sè korang saè dâ' ka palèngnga ajunan. Hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kaulâ rassana belum pantas untuk menyampaikan sebuah mau'izah hasanah dâ' ka para ajunan, kèng coma karena pon parènta dâri tuan roma, dan kaulâ nyambhâdhâni dâ' ka parènta tuan roma karena tuan roma ka'dinto ghi' tarètan dhibi'. Dhâddhi aslina tuan roma ka'dinto sapopo dan kaulâ, dhâddhi sè mangkèn èsalamettè ka'dinto cebbhing bi' kacong, èngghi. Dhâddhi mungkin ponapa sè dhân kaulâ sampèyaghi hanya nasehat kepada kacong bân cebbhing, bagaimana mengarungi rumah tangga yang alhamdulillah bhâdhân kaulâ ampon 3 tahun sudah pengalaman mengarungi rumah tangga. Dhâddhi tarètan, terutama dâ' ka cebbhing kacong sè mangkèn èsalamettè ka'dinto, ca'èpon neng dâlem kètab, nikah ka'dinto aqdun yatadammanu ibahatal wat'i. Èngghi neng è, napa nyamana? Neng è kètab ka'dissa' sè ka'dinto. An-nikahu aqdun yatadammanu ibahatal wat'i. Nikah ka'dinto akad yang mengandung bolehnya, napa wata' nèka ghi, kalau di wata' nèka ketika napa nyamana bâdâ è bâbâ nèka ghânjhâ. Dhâddhi saporana bhâsana pa'-tompa'an, èkèsa' wata', èngghi. Dhâddhi mangkèn ka'dinto nyalamettaghi pergaulan lakè binè sè dhâggi' insyaallah akan dilaksanakan. Artèna salamet, tan-tarètan, ghi nyalamettaghi. Dhâddhi, nyo'on dâ' ka mempelai berdua ka'dinto sè ka'dimma mangkèn salametan nèka sudah mengorbankan banyak harta, èngghi banyak pikiran, banyak tenaga, sampè'-sampè' mon ta' sala napa, mon ta' bâri' du malem nèka pon nyambelliyaghi sapè, tèngghi. Dhâddhi, mon ngabâs dâ' ka ta'rifnya nikah, dhâddhi nèka nyalamettaghi pergaulan dhâggi' malem, malam pertama. Èngghi, karna pon nèka bânnya' bhândhâna. Nyo'on dâ' ka mempelai nèka jhâ' dus-nudusin, terutama sè lakè'. Èngghi, pon èsalamettèn, cè' bânnya'na bhândhâna, mon bisa ètarowen, ètarona. Èngghi, can orèng nèka sè ghânèka. Dhân kaulâ lambâ' ketika napa nyamana ghi' buru palèman kèsa' langsung èsalamettèn, bâdâ kancana rèng seppo dhân kaulâ nèka entar. Bâh, anu, Cong. Dâ' remma dhâggi' malem, Cong. Ètarowan enjâ', bisa bâ'na ètarowen. Nga' nèka ghulâ ta' onèng napa tarowen nèka. Ghi, ternyata ètarowen nèka mennang enjâ' bi' sè binè' nèka. Èngghi. La mandhâr moghâ sè lakè' nèka, èngghi, èberri' kasehatan lahir bân batin, terutama batin. Ponapa artèna sehat lahir, tapè batinna ta' sehat? Èngghi bânnya' ka'dinto ampon contona. Èngghi orèng, masyaallah, kaya. Èngghi mon pèra' napa nyamana, mon pèra' motor nèka aghundhungan. Wo, napa nyamana garasi nèka pon ta' kabuwâ'. Mon napa nyamana polè sabâ nèka artosan hektar. Èngghi tapè rumah tangganya ta' bahagia. Aponapa? Pèra' lahir dhahir, tapè batinna ta' sehat. Neng è katèdungan kala malolo. La nèka, èngghi, ghâbây napa sarong mapan, tapè dâlem sarong nèka jhubâ'. Kan sakanèka, tarètan. Èngghi mandhâr moghâ jhâu dâri kamma nèka. Mempelai berdua anu napa? Napa ghurujhughân? Mandhâr jhâu dâri ghurujhughân ta' dus-nudus nèka. Èngghi, bisa ètarowen ghi. Èngghi, insyaallah. Èngghi. Dhâddhi, tarètan, karna napa? Nèka bânnè bhânta napa, bhânta rusu atau bhânta napa? Karna ca'èpon neng dâlem ayat ka'dinto napa, "Wa min ayatihi," èngghi, "wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Ulama Ibnu napa Abdullah bin Abbas bi' sè imam nyamana Imam Al-Mujahid mengartikan cè' mon al-mawaddah wa rahmah. Al-mawaddah nèka ca'èpon ulama, ca'èpon napa nyamana Imam Mujahid ka'dissa', al-mawaddah al-jima'. Èngghi al-mawaddah al-jima', ghi pon onèng kabbhi al-jima', ta' onèng mon tokang hadra nèka mè' ghi' ta' onèng. Èngghi, dhâddhi al-mawaddah nèka al-jima', war-rahmah nèka napa? Rahmah ca'èpon ana'. Dhâddhi, dâri ca'èpon Imam Al-Ghazali ka'dinto tarètan, neng è kètab Al-Ihya, dari sekian banyak manfaat dan fawaid-fawaid, faedah-faedah nikah, èngghi kèdhâ di antaranya al-jima' bân napa nyamana meneruskan keturunan. Èngghi. Napa polè ca'èpon Al-Qur'an sè dhân kaulâ ghi', sè partama ka'dinto sebbhut, "Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum." Anèka ayat mon lambâ' nèka sempat viral. Lambâ' taon saponapa ka'dissa', karna ponapa? Karna Gus Dur ka'dissa' nyebbhuttaghi jhâ' mon ayat ka'dinto ayat palèng rusu ca'èpon. Ca'èpon Gus Dur, sè lambâ' pas èdâtengngè bi' Bib Rizieq ka'dissa', ècompo'na èdâtengngè, èghurudhu bi' Bib Rizieq. Aponapa? Karna Gus Dur ka'dissa' adhâbu jhâ' mon, "Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum." Èngghi karna memang tarètan mon èperinci, Mon èsyaraèn ka'dinto, napa pas polè yang mensyarahi nèka pas sè kèyaè sè biyasana ghi' ta' onèng, nabbiyâ kan mangkèn nèka, kèyaè biyasana kèyaè ta' kèra èonjhâng mon ta' lucu, èngghi. Èngghi. Artèna ponapa, tarètan? "Nisa'ukum hartsul lakum." Binèna bâ'ân, sabâna bâ'ân. "Fa'tu hartsakum," maka dâtengngè sabâna bâ'ân, "anna syi'tum," can bâ'ân. Èngghi, ghârâp la can bâ'ân. Ghi sapadâna nèka, insyaallah sadhâjâna nèka pon petani, ta' èngghi? Dhâddhi onèng kadhi napa dâtengngè sabâ, dâtengngè ghu-lagghu, nyara nyampon pon sabâ dhibi'. Èngghi, dâtengngè lem-malem nyara. Èdâtengngè bân-abân lagghu rè-sorè, èngghi, marèna nga' nèka ta' kala dâri, napa nyona? Malè ta' kala dâri kamantan marè dâteng, langsung entar ka sabâna, ta' pa-napa. Èngghi, nyama pon sabâna dhibi'. Nah, "anna syi'tum" nèka bânnè para' masalah bâkto. Aponapa ca'èpon? Ghi masalah dâ' remma alandhu nyampon pon sabâ dhibi'. Èlandhu'a, èyarè'a, ènangghâlâ'â, èngkèn sakèto, tarètan. Èngghi, sè pentèng napa ca'èpon ulama? Sè pentèng ketika kita mendatangi dâ' ka sabâ, sabâ ètamenna, èngghi, maka ètamennè sekiranya tamennan nèka tombu. Èngghi, napa kan ta' mungkin ketika dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto manjhâ'â, mangkana pas sè manjhâ'in lèkètan, kan ta' mungkin, tarètan. Pas sè panjhâ'in nèka napa nyamana sok-sokan, kan ta' mungkin. Maka sè dâtengngè napa? Ghi èpanjhâ'in neng-kennengnga, èngghi, pamapan, èmellèyaghi napa nyamana, bibit panjhâ', napa nyamana binis, èngghi, masyaallah, kanto neng è napa nyamana, neng è Indonesia nèka, terutama neng Madhurâ, kabbhina yang berhubungan dengan padi nèka mempunyai nama bâng-sèbâng. Akadhiyâ mon nyamana, napa nyamana, padi, èngghi. Sebelum èyano dhâddhi binis nèka napa nyamana? Laèn kan ghâbbhâ, èngghi. Marè ghâbbhâ èyano nèka nyamana binis, èngghi. Marè binis ètamen nèka panjhâ'. Marè panjhâ' ngano bâdâ nyamana polè, pon terbi'. Marè ghânèka napa nyamana dhâddhi padi. Padi ka'dissa' ketika ghi' ta' èsellip, èngghi. Mon pon èsellip dhâddhi bherrâs. Anona dhâddhi napa nyamana? Nèka sekkem. Èngghi, sekkem nèka bisa dhâddhi, napa mon anu? Bânnè katul, kassa' katul, napa nyamana? Èngghi, katul. Bu'u, èngghi, ketika dhâddhi bherrâs, bherrâs sè nè'-kènè' bâdâ nyamana, mennèr. Èngghi, ketika èmassa', mon massa' ghâllu nyamana tajin, mon massa' nyaman, nyamana nasè'. Tapè ketika è bhâsa Arabbhâ kabbhi, rus pèra', tarètan. Èngghi nèka bherrâs, padi, napa bu'u, nasè', napa polè? Napa polè nyamana tajin, kabbhi nèka rus. Èngghi nèka berbeda dengan embi'. Karena ponapa? Karena embi' nèka makanan khasnya orèng Arab. Maka embi' nèka bâdâ dha'an, bâdâ ma'is, bâdâ, waduh, macem-macem ampon. Èngghi dhâddhi mon omor 2 taon sanapa, mon pon pongka' sanapa, mon ghi' ta' pongka' sanapa, omor 5 taon sanapa, mon napa embi' binè' napa, mon embi' lakè', embi' kacang nèka. Mon dhân kaulâ bân ajunan kan enten, mon. Nyamana embi', budhu embi', ya, kan nèka, ra. Embi' lahir, budhu embi', nèka. Anapa? Karena dhân kaulâ bân ajunan bukan ahlinya di dalam peternakan. Ahlinya dhân kaulâ bân ajunan nèka di dalam pertanian. Akhirnya pertanian kabbhi bâdâ asmana. Tapè mon rèng Arab, ahli dalam peternakan, akhirnya kabbhina peternakan ka'dissa' ahli. Sampè' napa sampè' sowara nèka bâdâ nyamana. Sowara mon ghi' kènè' napa nyamana, sowara pon rajâ napa, sowara sè menjerit napa nyamana, sowara mon mènta tolong napa nyamana, nèka bâdâ kabbhina tab-kètab ka'dissa' bâdâ. Èngghi, dhâddhi, abâli ka ghi' bhuru, napa ghi' bhuru pon bahas nèka, pa'-dâpa' nèka. Nyamana èdâtengngè, tarètan. Èngghi, nyamana sabâ, nastèna ènyèmlèghin binè sè mapan, èpupuk sè nyaman. Ma'lè napa? Ma'lè abuwâ sè rajâ. Dhâddhi, mandhâr moghâ mempelai berdua ka'dinto kacong bân cebbhing nèka ceppetta memperoleh momongan, èngghi, ceppetta memperoleh ana', baik nèka ana' binè' ataupun ana' lakè', mandhâr moghâ èparèngana ana' binè' sè solehah, ana' lakè' sè soleh. Karna ponapa, tarètan? Karna ketika, èngghi, bâdâ orèng akabin, pas abit tidak mempunyai ana', akadhi dhân kaulâ, alhamdulillah, samangkèn dhân kaulâ ka'dinto èparèngè pottra, èngghi korang lebbi ta' dâpa' omor 2 bulân, ghi. Akabin pon 3 taon, èngghi, pon bingung nèka pon. Sataon, èngghi, sataon akabin. Sè pon napa yang di bawahnya dân kaulâ nèka sè akabin pon andi' ana', èngghi. Pon sè ngandung sè nèka dân kaulâ ghi' pagghun. Dâ' remma, ghi. 2 taon pagghun ghi' ta' èparèngè, adhu dâ' remma. Akhèrra pas mèkkèr nèka, tarètan. Mèkkèr, mangkana nèser. Ketika bâdâ orèng akabin, èngghi, pas lama tidak èparèngè pottra, nèser nèka karna kejadian ka abâ' dhibi'. Mèkkèr nèka, Pak, dâ' remma. Pola sabâna korang bhâghus. Nèka. Pola panjhâ'ân korang mapan. Pola landhu'en korang tajem nèka, tarètan. Èngghi, napa polè korang, napa nganu nyellettaghina korang dâlem, nganèka, bu, bingung nèka. Ghi mandhâr moghâ ceppetta èberri' pottra nèka. Ghi mandhâr moghâ pottrana dhâggi' dhâddhi pottra sè soleh-soleha sehingga bisa membanggakan dâ' ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, bân bâdâ polè sè yang butuh dân kaulâ sampèyaghin dâ' ka mempelai berdua ka'dinto. Mon bâdâ ca'-oca' biyasana mon bâ'-lambâ' mangkamma mangkèn sobung ka'dinto biyasana bâdâ ghi les-tolèsan selamat menempuh hidup baru, karena pajhât kehidupan setelah menikah nèka, setelah akabin ka'dinto anyar. Laèn napa nyamana, laèn kehidupan sè laèn ketika masih bujangan. Laèn, jhâ' tarètan. Nah, nèka terutama dâ' ka sè nempo hadra ka'dinto laèn nèka, laèn. Mon mangkèn sampèyan ghi' ta' akabin neng pondhuk, masyaallah, pondhuk nèka satengnga sowarghâ. Napa mon ta' satengnga sowarghâ? Mènta roko', Pak, roko'. Dâteng roko'. Èngghi, sowarghâ ka'dinto kan? Èngghi, sowarghâ ca'èpon ka'dinto. Aghârtek mènta napa, dâteng. Mangkèn nèka, "Pak, anu, entara lun-jhâlânan ka Wali Songo, can. Pokon dhuliyânan, urunan la." Dâteng pèssè pon. Alako ta' alako, tan? Lako, Cong. Ta' kèra lako. Masyaallah, sowarghâ pokon, sowarghâ neng è dhunnya, neng è napa nyamana? Neng è pondhuk nèka sowarghâna dhunnya. Terro napa sampèyan? Terro kalambhi sè mapan, mènta kappa'an. Terro sarong BHS, mènta kappa'an. Ta' onèng pa'an, masyaallah. Èngghi, bârna nappa'an nèka ta' ètemmo, bârna potè, napa celleng, napa blubbuk, ta' onèng. Anapa? Sakèng kerrassa sè alako, Cong. Èngghi, mangkana jhâ' in-maènan alako, jhâ' in-maènan neng pondhuk. Karena apa? Karena nafaqah èngghi sè èparèngaghi dâ' ka ana' sè bâdâ pondhuk nèka, bisa rèng towana nèka mempertaruhkan nyawa. Èngghi, orèng towana alako napa nyamana bangunan, naè' attas bubung ka'issa', ghuru mon ta' gheccar, èngghi, Cong, mon saompama bâdâ apa nyamana? Bâdâ rèng towana dâri santrè nèka alako bangunan, pas nganu ka bubung, ta' gheccar, ta' kennèng asak, èngghi. Èngghi, ta' kennèng asak. Na polè pas alako PLN, kennèng setrum, sobung, langsung ètahlilin. Èngghi, mangkana, apa yang kalian makan, apa yang kalian konsumsi, apa yang kalian belanjakan neng pondhuk, nèka rèng towana mempertaruhkan nyawa. Mangkana jhâ' in-maènan. Jadilah seseorang yang membanggakan kepada orang tua, jadilah seseorang yang menjadi, napa nyamana, qurratul ain, pacellep dâ' ka matana kedua orang tua. Èngghi. Lah, dhâggi' ketika sudah menikah, èngghi, abu laèn ampon, èngghi. Sè ampon, napa, sè ampon akabin nèka sudah merasakan, laèn ampon. Mon bâ'-lambâ' terro lân-jhâlânna, terserah, tidak ada ikatan nèka. Lân-jhâlân nongkrongan sampè' sobbhu bi' kancana, maèna cos, maèna napa, remi sampè' sobbhu. Èngghi, tapè jhâ' mon pon akabin. Èngghi, sajjhâm sobung neng kamarè sarè mèyan. Abbâ, ghi' laèn nèka nyamana sè, ya Allah, napa nyamana? Tèngka nèka, tarètan, èngghi. Tèngka, adhu, ta' rè-marè. Marè kabinan nèka ghi' bâdâ sonnatan, marè sonnatan bâdâ imtihanan, marè imtihanan bâdâ malangarè, malangarè bâdâ napa polè tèngka ta' marè. Èngghi, jhâ' man-nyaman nga' nèka mangkèn nèka. Sè toju' mangkèn, sè longghu mangkèn neng è kanto nèka. Adhâ'âr saè, èngghi. Tapè sabellunna adhâ'âr nyabis nèka ka tuan rumah, èngghi. Palèng tidak nèka bherrâs sakilo, mènnya', palèng mènnya' larang mangkèn. Èngghi, na polè napa nyamana ghulâ. Adhu, èngghi, èngghi adhâ'âr nyaman. Èngghi, mon ngana santrè nyaman adhâ'âr. Ta' onèng sè hadir nèka, la ompangan. Yâ, nèka, èngghi. Adhu, la ompangan ta' rè-marè. Èngghi, waduh, la matè mor wacana bhâkalna. Adhu, wa' la to'-petto'. Adhu, wa' la 40. Adhu, wa' la holan. Adhu, bilâ sè marèya? Èngghi, ca'èpon rèng, napa, ca'èpon rèng Arab ka'dissa', "La rahata fid dunya." Sobung istirahat neng è dhunnya. Lah, nèka ka'dinto napa nyana semua nèka, la rahata fid dunya nèka akan kita rasakan ketika kita sudah menikah. Makana pantes jhâ' mon selamat menempuh hidup baru, èngghi. Karena apa? Karena anyar kabbhi, napa polè pas andi' tatangghâ, atatangghâ. Èngghi, sobung sè salamet dhâri lèsanna tatangghâ, tarètan. Èngghi, Allah, ca'èpon mon bâ'-abâ' nèka ta' andi' obâng, sobung tatangghâ adhâbu, ngoca', "Duh, pola ta' alako, masa-ngasaèna kabin mon ta' alako, ta' andi' pèssè." Èngghi, marè ghânèka bâ'-abâ' andi' pèssè. Alhamdulillah, rejhekkè bânnya'. Adhu, pola arajâ, ma' cè' bânnya'na pèssèna. Adhu, sobung sè salamet. Èngghi, sobung salamet. Èngghi, karna ponapa ca'èpon rèng Arab ka'dissa'? "Ridhon nas ghayatun la tudrak." Kerelaan manusia adalah puncak yang tidak bisa dicapai. Carètana lambâ'na Abu Nawas, tarètan. Abu Nawas nèka bi' pottrana, èngghi. Bi' pottrana nompa' napa nyana, keledai. Keledai nèka ghi napa ya? Èngghi, bâli kènè' dhâri jhârân. Èngghi. Lah, Abu Nawas pertama sè nompa'. Sè nonton ana'na. Karena ta' mungkin kalau keledai nèka ètompa' kaduwâ'ân, ta' mungkin. Empo pon ètompa' pon. Jhâlân neng è tatangghâ. Tatangghâ sèttong neng jhâlân. Èkoca', "Duh, ana' korang ajhâr. Eppa' korang ajhâr, ma' ana'na soro nonton." Èngghi, "Wuh, la," ca'na Abu Nawas, "la, la, Cong, Cong, toron, ko' toron, Cong, bânnè, Cong. Apa wacana tatangghâ ta' nyaman?" Marè ghânèka. Napa, Pak? Bâ, èngghi, èngghi, pon, èngghi. Mas, ta' dâpa' ghi, malèng satengnga jhâm nèka, ghi. Nèka satengnga jhâm. Èngghi, saporana, saporana, ghi. Marè nèka, pon, marè, pon. Ghi, mon, pon, anu, nyara, pon. Jhâ' sakènga andi' kafarduwan, nyara, pon. Mènta nasè' ka, anu, nèka ghedhung, nyara, pon. Ta' manabi. Èngghi. Marè sanèka tarètan, empon pon, ana'na sè naè' lèbât ka tatangghâ, pas ngoca' tatangghâna, "Adhu, ana' korang ajhâr, eppa'na soro pajhâlân." "La, la, Cong, ayo ko' naè', naè' berdua pon, naè' kaduwâ'ân." "Mangkana napa ca'èpon?" "Duh, la korang ajhâr ana' bi' eppa', masa' keledai kaduwâ'in, la korang ajhâr." Nah, mangkana sobung sè salamet dhâri lèsanna tatangghâ. Nganga' ghi' buru nèka pon, so ta' salamet, meskipun dhân kaulâ toju' nèka ta' kèra salamet, èngghi pon bâdâ nèka, oh, toron, ampon, ta' salamet kèng pon. Ghi, mangkana muamalah sareng tatangghâ nèka yang penting atè jembhâr, èngghi dhâddhi saling mengalah, èngghi. Lah, terutama dâ' ka dhâggi' mempelai berdua nèka, bagaimana mengarungi, napa, bagaimana mengarungi keluarga bânnè pèra' lakè binè sè èparhatèyaghi, tapè tatangghâ jhughân. Èngghi, saka'dinto pon, napanya bu-dhâbu, mandhâr moghâ bâdâ manfaata, saporana karena ka'dinto tidak direncanakan, sè koca' ujâng kaok, kita ka'dinto. Dhâddhi, dhân kaulâ tidak ada rencana untuk abu-dhâbu neng è adâ' ka'dinto, saporana mè' bâdâ tor-ator sè ta' saè dâ' ka panjhennengnganna ajunan. Hadanallahu wa iyyakum ila ma fihi ridha. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.